Esselâmu aleyküm, aziz, muhterem dostlar! Vaqıt şerefleriñiz hayırlı olsun! Tek arzum Vatan programmamıza hoş keldiñiz. Sevgili dostlar, biz er vaqıtki kibi bugün de güzel, böyle sevip saydığımız misafirlerimizden biri bugün programmamızda ve size hızmetten çoq memnunmız. Elbette ki, halqımızın içinde çoq çeşit-çeşit insanlar, şahslar, aileler, bular halqımızı temsilen hem Vatanımızda, yani sürgünden evel, hem sürgün vaqtı tışarda, yani yat ellerde ve şimdi de Vatanımızda kene halqımızı temsilen hızmetlerde oldular, olalar ve olacaqlar. İşte bugünki misafirimiz öyle insanlardan birisi, sevip saydığımız ağamız, Gasprinskiy adına İlimler ve Sanatlar Akademiyasınıñ başlığı ve bir qaç yıllar devamında Qırımda Medeniyet naziriniñ muavinligini yapan ağamız İsmet bey Zaatov bugün misafirimizdir. Hoş keldiñiz, İsmet bey. Selâm aleyküm, sayğılı cemaat, selâm aleyküm, Nurdin bey. Bütün bizni izlegen, bizni seyir etken vatandaşlarımızğa Qırımdan sıcaq-sıcaq selâmlar yollayım. Men bilem, bizni em Taşkentte de seyir eteler, uydudan, Türkiyede de, başqa, başqa illerde, episine köp-köp selâmlar. Ay, sağ oluñız. Aleyküm selâm, aleyküm selâm. İsmet bey, çoq doğru dediñiz. Dünyanıñ çeşit yerlerinden bizi seyir eteler ve yazalar. Her vaqıt teşekkürlerini dey. Buradan hepsine sonsuz teşekkürler deyik. Tek arzum Vatan programmasınıñ nevbetteki musafiri İsmail Gasprinskiy adına İlim ve sanat akademiyasınıñ prezidenti, felsefe ilimleri doktorı, Qırım ve Tatarstanda nam qazanğan sanat erbabı İsmet Zaatov. Qaramanımız 1954 senesi Özbekistandaki Çirçik şeerinde doğdı, yerli mektepte oqudı. Soñra Nizamiy adına Taşkent devlet pedagogika institutınıñ tarih fakultetinde tasil aldı. Yıllar devamında çeşit ansambllerniñ terkibinde davulcı olıp çaldı. 1979 senesi Qırımğa köçti. 1983 senesi evlendi. Ömür arqadaşınen eki bala içün ana-baba oldılar. İsmet Zaatov bir sıra medeniy müessiseni meydanğa ketirdi, halqara muzıka festivallerini ve diger tedbirlerniñ teşkilâtçısı ola. İsmet bey, sizi çoqtan tanıyıq ve Qırıma, Qırımda ilk keldigimiz vaqıttan böyle eşitmece, ondan soñ daha yaqın böyle tanıdıq ve elbette ki, Qırımda, Qırımdan evel de böyle siziñ hızmetleriñiz sanatımız boyunca halqımızın böyle bir medeniyet hayatında hızmetleriñiz olmuştur. Şimdi biz, elbette ki, programmamızın böyle ğayesi, Tek arzum Vatan, böyle bir Vatan yolunı añlatmaqtır. Biz bir tanımaq isterik, siziñ ana-babañız niyerli asıl ve bular hayatını, beraber hayatını niyerde başladılar ve niyere sürgün oldular? Böyle bunı bir bilmek isterik. Buyurıñız. Elbette, bu er bir qırımtatarı özüniñ tamırların yahşı bilmek kerek. Menim rahmetli babam Ablâtif Zaatov 1910 senesi Boyqazaq köyünde doğdı. Bu Or tarafında şimdi, Krasnıy Perekop rayonı, anda doğdı. O qorantanıñ özelligi, meselâ, babam altı aylıq olğanda, babası, meni qartbabam, Zaat qartbabam keçine, öyle. Ve Fadime qartiyniñ qolunda Büyügi Yusuf üyken babam, biz emcege üyken babam deymiz, on bir yaşında, alam, Ediye alam eki yaşında ve babam altı aylıq qalğan ediler. Elbette, eñ soñ babam oqudı köy mektebinde, tatar mektebinde. Böyle ketişattan, meselâ, on beş yaşında köy şurasınıñ kâtibi oldı. On beş yaşında? On beş yaşında. Maşallah. On yaş, on yedi yaşında reisi oldı. Aha. On doquz yaşında. Krasnoperekop rayonında ilk ve yekâne qırımtatar kolhozı qurulğan edi ileri üç köyünde. Onı reisi olğan edi. Reisi olğan, On doquz yaşında edi. Maşallah, baqsañız siz böyle şeyler ilk eşitişim. 32 senesi Aqmescitte bu köy hocalıq institutını bitirgen edi. Ve qorantamıznıñ böyle bir nesi bar. 1928 senesi yekâne alamnı, Ediye alamnı rametli Çelebi Cihan ağasınıñ oğluna bergen ediler. Memedin, onıñ qardaşı bar edi, Çelebi Cihannıñ. Memedin, Memedinniñ oğlu Abdurazaq eniştemiz ve senege baqıñız, 1928 senesi. Tam o zaman qurultaycılarnen küreş alıp barılğan zaman, 1926da Veli Braynı attılar ve toplap-toplap adamlarnı öldüre ediler. O yılı bir şeyge baqmazdan berdiler aqayğa, güzel yaşadılar, üç balası oldı olarnıñ ve böyle bir qoranta işte. Meni rametli nanam, biz ana, anenge anana deymiz, onı alğan edi. 41 yaşında evlendi. Nanam 17 yaşında edi. Mına bu rametli nanamnıñ kelinlik el işlemeleri sürgünlikke barıp keldi ve sürgünlikten qaytıp kelgen edi. Ay, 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 ay. Anife adı, nanam adı Anife. Anife. Bu kelinlik ya şeyi. Evet, özü doğıp, özü nağışlağan edi. Baqıñız, sevgili dostlar, bunda bu da eski şeyler, baqıñız, işte. Bu da bilek, bileke taqan şey midir acaba? Bu uçqur, bu çoraplı, çorapnıñ bağı, çorap bağı. Baqıñız, sevgili dostlar, böyle eski, eski böyle parçalarnen etrafları da oya derler bunı, Evet, oya, doqumalı. oya. Evet, oya derler. Doğru, öyle mi hocam? Doğru, doğru. Evet, doqumalı, çoq güzel, amma işte güzelligi üstünde yani, baqıñız, böyle nazik şeyler. Oqlapdan. Bu nedir ağam, bu nedir, bu nedir? Bu çorap bağı. Çorap bağı. Ebet. Olacaq hocasına, meselâ, qarbabama nağışlap, kelinlik boğçasında alıp barğan bir şey. Evet, çorap bağı. Demek ki, çoraba böyle şey etip bağlay çorap. Evet, evet, tüşmesin dep ayağından. Ah, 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 bunıñ füskülü de, şeyi de var, baksana. Bu eski şeyler ya bunlar. Evet, 100 senelik, 105 senelik. 105 senelik şeyler ya. Evet. Ay. Sevgili dostlar, işte böyle herkesin evinde vardır. Çoq kimsenin evinde var. Amma elbet olmayanlar da var, amma çalışmaq kerek, bunı saqlamaq kerek böyle şeyler içün. Bu, baq, hatta gözlük, siziñ özüñizniñ gözlügiñiz ya bu. Amma Közlük qapı. Bunı da siz eskiceye benzetmişsiniz. 20 senelik Qırımda yapılğan. Qırımda yapılan şey amma kene de körüysiñiz, bizim nağışınen, bizim örnek üstünde. Ya sevesiñiz de böyle şeyleri, ha? Şimdi. Meselâ, bitireyim rametli qarbabam, ana, nanamnıñ qorantasın. Qarbabam bütün ecdatları, tamırları Çelbilerden ve bizde ailede tezanam qızında şimdi o Quran, Quran qapısında içinde yazılğan 1691 senesinden alıp barıla kim olğanın Kezlevde imamlıq yapqanlar. Çelebiler olardan meselâ. Siziñ qaç, bir qaç kere sürülmüşler ya olar? Eki kere. Eki kere sürüldiler. 28-de Uralğa sürdüler, altı o zaman yoq, o zaman beş balasınen, qartbabam ve anamın Uralğa sürdüler, çoq qalmadılar anda, bir altı ay qaldılar, Saratovdan keldiler, qayttılar. Ve olarnı bütün Evdeki malların, aşaytların köy halqı alıp ketti evlerine, ketken soñ. Ve qaytıp kelgen soñ, episini, meselâ, bir sernikke qadar qaytarıp ketirdiler. Ketirdiler. Evet. Er şey, bir şey, bir kimse qullanmadı. Evet, ağam. Ve ekinci sefer o, 34 senesi sürdüler. 34-nci sene. O nereye sürdüler o zaman? O zaman, şimdi Sverdlovsk, Sverdlovsk tarafına. Anladım, anladım. Sevgili dostlar, işte baqıñız. Böyle hayatımızda böyle şeyler de var yani aileler şimdi öz ailesiniñ işte ne qadar da bilisiñiz haqlarında gerçekten de güzel ya. Tarihçimiz. Tarihçisiñiz evet bilisiñiz bilisiñiz İsmet ağamız em de sanatçıdır çalğıcıdır bile bir halqımız içinde toylarda da hızmet yapan insandır. Evet evet. Evet çalğıcılarnen. Şimdi ağam ana baba nere sürgün oldı Özbekistana? 1939 senesi babam Hızmet ete edi askerlik, Aqyarda, flotta. Yaldama bilmey edi, amma flotqa alğan ediler. Onı şaqa etip ruslar. Rus arqadaşları deñizge atqan ediler, az qaldı, batacaq edi, çıqardılar, nettiler işte. Ve finlernen cenk başlağan edi. Bir arqadaşı, dedi, menim bir qardaşım bar, tanıştırayım. Ve anam, anamnen tanıştırğan ediler, 39 senesi. Toy olacaqta, çünki anam qorantası lişon ediler, lişonный prav. Onı çaqtılar. Mına bu komsomol Zaatov lişon qızını ala dep. O zaman Aqmescitten obkomdan kelgen ediler eki adam, birisi Don, birisi Basin. Aselet keldiler, baqtılar, kördiler lişon qızını alğanın. Ne aş aşadılar, ne raqı içtiler, kettiler işte meselâ. Ve babam komsomoldan çıqarğan ediler. 41 senesi cenk başladı. Babam broni bar edi. Partizanlıq yaparsıñ dep anda, çöllerde. Elbette, cenk başlağan soñ eki aftada nemseler keldiler. Er şeyni darma-dağın ettiler. Babam qaldı köyde. Babam alıp kettiler kontslagerge, Kerçke. Üyken babam cenkten qaytıp keldi, çünki o plenge tüşkendir. Bilesiz, mında Sarabuzda nemseler er kesni tizdi, qırımtatarlarnı evge qaytardı. Kommunistlerni ayırdı, qırımtatarlarnı, çufutlarnı ayırdı, qalğanlar özbekler, özbek, qazaq, qırımtatar evge qaytardılar, dep. Barıp paranen rumınlardan ellerinden alğan edi çekip kontslagerden. Kene çaqtılar, ekinci sefer kene aynı kontslagerge berdiler ve dört arqadaş olıp olar qaçtılar Yedi-Quyu stantsiyasında gece bu vagondan polun etip qaçqan ediler. Ruslar keldi, aprel ayında aldılar askerlikke, 44 senesi, trudarmiyağa. O tüşti Guryevge. 18 mayıs, elbette, halqımız türgende anam eki balanen, bir ablam, tatam, Zure tatam, 41 senesi doğumlı, üç yaşında edi ve Sadiye tatam doquz aylıq edi. Olar voyenkadan yüklendiler ve Çirçikke tüşken ediler. Babañız? O askerlikte edi o zaman. Evet. Askerlikte edi. Askerlikte. Soñ nasıl varıp taptı? O başta eşelonda Sadiye... Nerde varıp taptı? Sadiye tatam hastalanğanda öldi, öldi. Allah rahmet eylesin. Soñ babam qaçıp keldi, yazışa ediler, bilesiz, halq öz arasında, siziñkiler Çirçikke tüşti dep, Çirçikten o, o zaman Gurevden qaçıp keldi, 47 senesi, 48 senesi, eki afta qaldı, 47 senesi. Onı kene çaqtılar, onı aldılar, Gorkiy, o zaman Gorhovetskiy yolladılar dağ kesmege. Ormanda. Ve 48 senesi ağam doğdı, Fikret ağam, ondan soñ. Özbekistanda? Özbekistanda. O, kene onı yaqalap yollağan ediler. Evet, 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 evet. Soñ bu 53 senesi babam nede edi, Qarşıda, nede, ondan kelgen edi, qaytıp keldi 53 senesi, tapıştıq, ebet, daa bir kere. 54 senesi men dünyağa keldim. İlk sefer, birinci sefer yata edim. Nede? Sünetten soñ azbarımızda toy kete edi, sünet toyu, qırımtatar milliy çalğınen tanışqan edim. O vaqıt, e? O vaqıt, beş yaşımda. Evet, evet. Ve rametli eniştem bar edi, Fevzi eniştem, darece edi, olar çala ediler. Aytılı darecesi, darecede, çeçek darecesi. Eki darece, darecesi maña bağışladı, men bir dareni bizim müzeyimizge bağışlağan edim. Çerçik qasnaqlı daresi. Ve o zaman Timurlenk marşı o zaman berli aqılıma keldi. Nasıl marş? Timurlenk marşı. Aha. Timurlenk marşı. Evet. Onı hatırlayım. O beş yaşlarıñızda. Evet, beş yaşımda. Evet. Ebet, ondan soñ elbette, elbette, neni hatırlayım, ne yerde, qayerde bir qırımtatarnı körseñ, ebet, tek qırımtatarca. O zamandan muzıka böyle bir sevgisi aşlandı yüregime, qulağıma. Er bir yerde bir toy olsa, elbette, bizde çoq toy, barıp çette Oturıp diñley edim. Eñ ziyade yüregime kirgeni, elbette, dare sesi ve davul sesi. Dayanalmay edim olarğa. Evet, evet, evet. Dayanalmay edim. Demek ki, onı icra etenler de o vaqıt güzel, böyle icra ete ekenler, böyle iyi baqıp da siz de sevdiñiz onı. İsmet bey, mektepte oqudıñız ve siz Kim olmaya intildiñiz? Yani ileride bir bir meslek ya da ki zenaat böyle tüşündiñizmi? Ya da ki işte nasıl oqu oquşa girmek? Añladım. O zaman er bir bütün meselâ matematika olsun, algebra olsun, bu rus tili bilmem ne, elbette, edebiyatnı yahşı köre edim, amma eñ ziyade sevgen bir fen tarih edi. Tarih edimi? Ve coğrafiya. Ekisi. Tarih ve coğrafiyadan. Şeer ve Taşkent oblast olimpiadalarğa kete edim, qoşula edim. Şeerde yüksek puanlar ala edim. O zamandan başlap böyle bir meraq doğdı tarihke, coğrafiyağa. Evet, sevgili dostlar, şimdi İsmet beyniñ demesinden ne añlayıq, baqıñız, halqımız, yani halqımız tarihini, tarihnı bilmek, bu, yani onıñ vazifesidir desek, yalan olmaz. Ne içün men qırımtatar olaraq Qırımda yaşamayım da, Özbekistanda yaşayım? Neden? Neden? İşte bundan başlana da er şey, ya. Bu insanı tarihe itekley, yani dey ki, toqta, nasıl men qırımtatar ve halqım, burada özüne bir soray da insan, doğrumı? Çünki evimizde sabadan aqşamğa qadar, aqşamdan sabağa qadar Qırım aqqında laf edi. Babam bek ağır keçire edi, çünki qaytıp kelgen soñ Turdı armiyada tokarniñ ögrenicisi olaraq kirgen edi, fezuşiknen beraber çalışa edi, becere almay edi o işni, soñ slesarlikke keçti, ağır edi ebet. Amma er kün Qırım aqqında laf etken soñ, men altı-yedi yaşında, bu bizim, bizim yöre, meselâ, biz oña Manğıt deymiz, meselâ, Kezlevden Orğa qadar Manğıt toprağı. Men bütün köylerniñ adlarını bile edim, yedi yaşında. O vaqıtta? Bütün köylerniñ. Onlar sohbetleşende, siz onı diñley ediñiz ve alay ediñiz kendiñiz. Büyük meraqnen diñley edim. Arada böyle olurdı, kerçekten de. Demek ki, mende de öyle bir şey vardı, çünki aqsaqallar oturıp suhbet yapanda, ya da ana-babamız oturıp bir-birlerine, bizim vatanımızda böyle şey var edi, öyle edi, böyle edi, dey, o da dey, bizim vatanımızda böyle edi, ekisi eki taraftan sürgün oldı ya, ya. Biz de oturıp diñley edik. Olarnı diñlemezden yaza edik buraya er şey. Şimdi onıñ içün siz de oları hepsini... Mesela, Quran hatım olğan soñ, aqaylar ayrı otura ediler. Ya da toydan soñ meni çağıra ediler. Harita bar edi, dünya harita, böyle siyasiy haritası. Men körsete edim, mesela, babam gazet oquğanda yanında otura edim. Siz nerde oqudıñız? Elbette, Çirçikte, Çirçikte oquğan edim, mektepte. Kirdim Taşkent pedagogika institutına, Nizamiy adına. Tarih bölümine ğayabiy oqudım. Ve toylar çaldım, çalıştım işte. Em tarihke ögrendim. Aileyi ne vaqıt qurduñız? Aileni men Qırımda qurdım. Öyle mi? Qırımda qurduñız aileyi. Meni çalıp başlağanda birinci tatar muzıkasında birinci adımlarım maña yardım etmek etti. Siz belkim tanıysızdır, Rustem ağa Suleymanov. Olar o zaman konservatoriya bitirgen ediler, Ratmir ağa konservatoriya bitirgenler, meni çağırdılar. Olarnen men bir bir sezon çaldım. Rasim ağa Yunusov teatrde aktör, o darecimiz edi Çirçikte. Olar, olarnen başladım. Soñ küzde kelip Raipler, Raip Aliyev, Nariman Sıtqali meni çağırdılar. Olarnen çaldım altı yıl. Aytacağım, olar meni ocalarım. 78, babam 78 senesi bu bizim Edialan qorantası, Çelebicihan kelini işte. Olar 66-da, 67-de Qırımğa köçken ediler, çıqardılar ve Krımsk rayonında, stanitsa Troitskda yerleşken ediler. Biz qarar aldıq, anda köçermiz dep. Babam ketti ev qıdırmağa, küzde tabalmadı ev, qaytıp keldi. Men dedim, yahşı babam, dedim, oğraşma, biz Qırımğa köçermiz, dedim. 79 senesi iyün ayında men keldim Qırımğa birinci sefer. 83, 83 senesi biz evlengen edik, evlendik, aile qurdıq. 89 senesi Ekinci dünya muarebeden soñra ilk resmiy qırımtatar teşkilâtını qurğan edik biz. Yeniden rusça adı böyle edi, Koordinatsion tsentr po vozrojdeniyu krımskotatarskoy kulturı. Qırımtatar medeniyetiniñ yeniden canlandırma merkezi. Ve o merkez çoq iş yaptı. Meselâ, Gasprinskiy adına kütüphanesini açqan edik. Maarifçi ne qadar teşkilât peyda olğan olsa, anda başlandı. Yani umumiy evimiz edi ora, ya? Evet, evet. Sevgili dostlar, Yuvamız edi, yuva. Evet, yuvamız edi. Keliñiz, sevgili dostlar, men teklif eteyim, şimdi İsmet Zaatov ağamızın Qırımdaki ayatı ve icadı aqqında, Qırımdaki hayatını añlatan bir levhamız var, onı seyir eteyik, soñ devam etecemiz. Medeniyet er bir halqnıñ yaşayışında müim bir yer tutmaqta. Onıñ inkişaf etmesi saasında vatandaşlarımız çeşit türlü işler alıp bara. İsmet Zaatov misal olaraq tarih ve medeniyetimizniñ saqlanmasına, populârlıq yapmasına bütün ömürini bahşış etti. 1990-ncı senesi Qırım ansambliniñ meydanğa ketirmesine, 1998-nci senesi Qırımtatar medeniy-tarih miras müzeyiniñ açılmasına büyük isse qoştı. Şarq bazarı muzıka yarışınıñ prezidenti, Türkvideniyeniñ Qırımdaki qısmınıñ yolbaşçısı oldı ve diger tedbirlerniñ yapılmasına yol açtı. Bundan ğayrı İsmet Zaatov doktorlıq unvanınıñ saibi olmaqta, bir sıra araştırma kitaplarınıñ müellifidir. Unikal ve zengin medeniyetimiz ve tarihımızge sevgi onıñ evinde bile duyula. Meskeni aqiqiy müzeydir. On birinci ve on altıncı asırğa ait olğan eksponatlar keçken yüzyıllıqqa daldıra ve yaşağan yerine milliy koloritni bağışlay. Al-azırda qaramanımız İsmail Gasprinskiy adına İlim ve sanat akademiyasınıñ prezidenti olıp, şu saada faal işler alıp barmaqta. Bir sıra sanatşınaslarnen, yani Enver İzmaylov, Ayder Aliyev, Ramazan Üseinov, İsmail Kerimovnen beraber yüksek derecedeki muvafaqiyetler içün halqara mukâfatnı tesis etti. Mukâfat beş nominatsiya, yani ilim ve tasil, medeniyet ve sanat, edebiyat ve jurnalistika faaliyeti, metsenatlıq, cemaat ve siyaset işleri boyunca taqdim etilecek. Yarışnıñ başlanması kelecek yılda planlaştırıla. İsmet bey, men bilem ki, bir tek işte Gaspıralı adına kütüphananıñ binasınıñ saqlanıp qaluvı degil, siz başqa teşebbüsleriñiz de var. Meselâ, bizim Qırım ansambli, işte, deyik, müzey, bunların aqqında eki ağız añlatıñız, nasıl oldı bu? Qırım ansamblin aslıda biz Bizge bek çoq yardım etti o ansamblni dünyağa ketirmege Şevyov degen bir adam. Bilesiz, o zaman SNSniñ başlığı edi. Onıñ parasınen qurulğan edi. Müzeyge keleyik. 90 senesi doquzıncı martta biz birinci bütün İttifaq, Vsesoyuz qırımtatar ressamlarınıñ sergisini keçirdik. Bizim ne qadar o zaman Sovet Birliginde yaşağan professional, bizim professional ressamlar bar olsa, episi keldiler. Özbekistandan, Rusiyeden, Ukrainadan qoşuldılar, sergini keçirdik ve olarnıñ çalışmalarını ayırıp aldıq kollektsiyağa, kollektsiyağa ayırıp aldıq. Olar berdiler, tapşırdılar. Ve 92 senesi o kollektsiyadan Qırımtatar milliy galereyası açılğan edi. Bizim programmamız da soñuna keldi. İsmet bey, böyle bir halqımıza tavsiyeñiz, gençlerimize tavsiyeñiz, bir sözleriñiz vardır. Buyurıñız, onı alayıq da. Birinci, qırımtatar yaşlarına Qırımnı terk etmek, terk etmemek, Qırımdan ketmemek. Çünki Qırımda İsteseñ qazanmağa, Qırımda qazana bilirsiñ. Çünki keteler, birisi Poloniyağa kete, birisi Almaniyağa kete, Türkiyege çoq ketkenler de keteler. Men olarğa episini bu internet ağlarında sögem dedim, yapmañız bunı. Birinci, ketmemek kerek. Çünki bugün, meselâ, milliy mücadele ne bugünki şartlarda Qırımda? Men bizim diasporağa yazaman. O, bir qırımtatar olıp, 24 saat Qırımda yaşap, qırımtatarcılıqnı yaşatmaq. Ay, sağ oluñız. Bu mücadeledir. Evet. Kerekmey. Yol qapatmaq kerekmey bugün ya da tren astına atlamaq kerekmey, bir şey tüşürmek kerekmey. Qırımtatar ol da, qırımtatar olıp yaşa, qırımtatarcılıqnı yaşat. Ay, sağ oluñız. Ne güzel dediñiz. O kelir bir vaqıt, bu sen saçqan urluqlar öser, çıqar. Evet, meyvasını da verir. Evet, körersiñ. Biz bunı yaşadıq. Ve yaşlarıma tavsiyem bu, Qırımda yaşa, qırımtatar olıp yaşa, qırımtatarcılıqnı küt, Yaşat. qırımtatarcılıqnı yaşat. Ay, maşallah, maşallah. İsmet bey, çoqtan-çoq teşekkür etem. Bütün seyircilerimizin adından da özümüzün size çoqtan-çoq teşekkürler. Ve sağ oluñız, sağ oluñız. Siz de sağ oluñız, sağ oluñız. Bir misal, meselâ, bugün bu bizim milliy kanalımızda qırımtatarcılıqnı yaşatqan yekâne. kişi sen, sizsiñiz. Böyle. Siz de örneksiñiz er kesge. Gençlerim, e, örnek olabiliriz, Evet, amma gençlerimize yaşlarğa var örnek, şimdi kele. evet. Evet, ayt Evet. sağ oluñız. Sağ oluñız. Televizyonda çalışqanlarına örnek sizsiñiz. Teşekkürler ağam, teşekkürler ve bizim gençlerimiz de şimdi çalışalar. Ana tilinde hepsi programlar alıp Maşallah, barmaya. maşallah. Kanalımız da buna Maşallah, teşebbüsler maşallah. köstere inşallah. Sevgili dostlar, sizin adınızdan da teşekkür eteyim, kendimizin adımızdan da ve muvaffaqiyetler tileyim. E, çoq güzel dedi. Gerçekten de. Endi kimer insanlar Qırım tışına varıylar, çalışıylar, her türlü bir teşebbüsler, amma qaytmaq kerek. Bir, eñ güzel qahramanlıq ne dey? Vatanda yaşamaqtır. Ve dediği kibi, vatanda Qırımtatar dinini, olıp yaşamaq evet, kerek. Müslüman, qırımtatar olıp yaşayıp, onı yaşatmaq, bunı yap, qalanına qarışma, o yavaş-yavaş kendisi. Özü kelir. Evet, amma aytmaqla olmaz, yapmaq kerek. Sağ oluñız, Siz var sağ oluñız. oluñız. Sevgili dostlar, gelecek programlarımızda görüşmek üzere deyim. Allaha emanet oluñız, afiyet içinde oluñız deyim. Sevgilerle qalıñız.